Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi 0886-780-355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuli chani? Achimwene muli bwanji tsiku la lero. Ife abale anu kuno kumudzi kwanu ayi ndithu ambuya kutisamala. Pano patu tinagwiritsa kwambiri zijamati. Amasamalire mbalame zakuthengo zoti sizilima, kuveka maluwa oti sakhalitsa makaotchedwa amwene nzoona. Tumangozindikira tadutsa basi. Zochitika zikamachitika, anthu akamadandaula kuti kaya nde tidutsa bwanji kaya. Zinthu zakezi kaya nde zithera bwanji kaya. Ayi ndithu dala. Tikumangozindikira kuti tadutsa basi. Ambuye ndo abwino koma. Mundirole ndithokozenso basi zotsogola kwathu kuno zakhweze. Makamaka ndikambepo zakhweze Korea. Katundu wanu kutumiza ndi khweze Korea. Umangodziwiratu kuti apa basi zonse zili tayale. Amakafika mu nthawi yabwino. Kampani yokhayo imene ukatumiza katundu lero, amakafika kumene akupitako lero lomwe. Komanso amakafika aliyense bwinobwino. Osati ayi ukhangati chaphwethulidwa ichi, ayi ndithu ayi. Kwathu kunotu zambiri nde zikuchitika chimwene. Zilati umangosankha kuti kaya mwene tione kuti zinthu zake zitha bwanji. Koma ndithu kuchitika zinthu zoti panopa ndamba mona kuti mwina mwake timuyitane kayo nyamata uja alafuledi the insect killer kuti atilole tituluke mukaye mnyasande buno tonse abwere adzapopereka mankhwala kena kati zachite mwina kuyambiranso. Mwina make mukudabwa kuti kodi Bwande kodi chikuchitika ndi chani. Pena pake ndikumalepheranso kumvetsa ineyo kuti chikuchitika ndi chani achimwene. Mukatanga yapita ija panopa nakambapo kuti amwene zioneka kuti anthuru akutitola kwambiri kuchita zonse zimene angathe chifukwa ifenso tasankha kusatengapo udindo wathu amwene. Tasankha mang'ung'udza. Ndiye nthawi yeniyeni yoti tsopano tione kuti chikuchitika ndi chani. Zioneka kuti nthawi imeneyo tilibe. Ngati kwathu kuno zinthu zambiri zikuzondoka. Zikuzondoka chifukwa cha ife amwene. Mkwiyo wathu pena pake sukutithandiza. Nakuzani kale za mkwiyo wopatsirana kwathu kuno. Ndi woopsa osati sewero. Auje anakwiya ndi auje. Nde inunso mukwiye ndi aujewo. Kena katosefe tiye ntikwiye. Mapetake tsopano kumangotukwana basi mose kwachera. Ndiye misiteki yake yumakhayoti ifeyo pochedwa ndi kutukwana amwene opakulawo akumakhala kupakula. Pochedwa ndi kuchita mademo ngati achita kutilemba ntchito zinthu zikunkera konongeka amwene. Chimene chitu ndi chimene chikumatipweteka kwambiri. Mkwiyo wathu wakhala uli umodzimodzi kwa nthawi yayitali koma sukutithandiza. Ndi ife odzani mkwiyo kopsa kufikira kuti zenizeni zofunikira kuchitika zikumatipita ife tili ndi mkwiyo amwene.
pena pake kachipwirikiti kamene kakuchitika kwathu kuno ndamba maganiza ngati obwantasa tsopano kuti koma inu mwati kachipwirikiti kamene kakuchitikaka ena ake sakutipanga bizinesi, mwati ena ake sakumavundula dala madzi kuti titanganidwe ndi zina tisakhalenso ndi chidwi choti tione kuti kunjaku kuchitika chiyani. Sakupangira dala koma kuti tisakhale ndi nthawi yoyika njira zolimba zokhaulitsira onse amene ali atali manja, chifukwa ndiye kutukwana tatukwana mtundu wonse, mademo tachita mtundu wonse, koma pamene zimenezi zikuchitika mochuluka ndi pamenenso tikuyalidwa udzu pa mimba mochuluka. Ine pena pake ndayamba kumaona ngati ena ake amachitira dala kutisokoneza ife tidzikangalika ndi zina kenaka uku ena ake akupanganso zawo zikamadzaphulika kuti ukutuku zikumakhala chedwa nazo anthu awumola kale apita. Pena pake ndayamba kumaona ndithu kuti makosana akutipanga bizinesi, mbava zenizeni zikumapanga zinthu zoti tizitanganidwa nazo, kulankhula, kumenyetsa mitu yathu pansi, kudzichekacheka, kutukwana mtundu wonse. Kuseliku anthu ena akupanga zawo, koma ndife fuko lomvetsa chisoni kwambiri achimwene, fuko limene timakonda kulankhula kwambiri, koma zikatero basi nkhani zake zimathira pomwepo popanda chochitika. Kwa kanthawi ndithu kuli nkhani zambiri zimene tayankhulapo zokhudzana ndi kubedwa kwa chuma chathu kuno, anthu ambiri amene mayina awo ayipa, koma kuli palibepo china chilichonse chochitika amwene. Mathero a nkhani zambiri zimene zakhala zikuchitika kuno amakhala omvetsa chisoni kwambiri, osadziwika ndiponso ndikukayikiranso ngati azadziwikenso. Kwathu kuno kwachuluka mamafiya ndi maninja amwene amavundula madzi, mukamalumana iwo amakhala akuwomola nkumapita. Ndikudziwa mwina mwake mmene mukuwerenga kalatayi uku mukudzifunsa kuti Bwande ndiye kuti mukuti bwanji kwenikweni, mukuti vuto ndi ifeyo anthu amba. Achimwene vuto ndi ifeyo kukonda kuombera mfiti m'manja, pomadzazindikira kuti kali ndi mfiti tuleti. Nakuzatiko nkhani ya mnyamata wina amene tsiku linake akugona m'nyumba mwake adamva phokoso la anthu onerera mpira panja pakati pa usiku. Anali odabwa kuti koma nthawi zino anthu akupanga za mpira. Anaganiza zokasuzumira kuti akaonetsetse. Zinali zoona, pa galaundi panali pali anthu ochuluka kwambiri kudyetsera maso kuonera mpira wachitanyo, osafunsanso kuti kodi inu anthu nonsenu mwachokera kuti. Anangolowera nawo mgulumo nayenso nkumachemerera. Kenaka zitakoma anaganiza mpaka nazolowa nawo m'bwalo la zamasewero ukamenya nawo mpira. Anangodabwa nthawi imene amati adzimenya buleti pa golo, basi phazi lake lamenya mutu wa munthu. Iye pamodzi ati inu si mutu wa munthu. Wapeza pa ground palibe loko ndi munthu mmodzi yemwe ali yekha mpamene amadzazindikira kuti kani nali pa bwalo la mfiti eti, kani kusafunsa kuja nalakwitsa mpaka ndaombera nawo mfiti m'manja. Mukati anga ayapita ija ndakambapo kuti onse amene akuba anthufe tikuwadziwa bwino lomwe. Zizindikiro zonse zoti akuba anthufe tikuzidziwa bwino lomwe. Miyoyo yawo yangosintha poyerayera, koma m'malo mofunsa kuti kodi ndiye izi zikukhala bwanji izi, zimenezo silipangayi. Akatiomba mpamene timabangula kuti anthuwa mbava mwamva inu. Akamapereka thandizo losiyanasiyana kugawa ndalama angafaza la Krismasi, tonse timaombera m'manja kuti zili bwino kwa basi, osafunanso kufunsa kuti koma akuluakulu amenewa akuzitenga kuti ndalamazi. Bizinesi imene akupanga anthuwa ndi yotani kuti mpakana akafike polemera chonchi. Kenaka ndikumangomwasa ndalama. Anthu akamatibera kuno timakhalanso kuti ife tasonkhezera nawo amwene. Alipo malamulo kwathu kuno abwinobwino otereza anthu kuti asamatalikitse manja pa ndalama zathu, koma ife tasankha kumangotukwana m'masamba a mchezo basi, osafuna kukakamiza anthu audindo kuti atsatire malamulo. Akamatibera tikumaombera m'manja bige tiponyeni kenaka ake bige ndalama zathu zomwe kumachitanso kuwapempha. Nyumba yathu yoluka malamulo nayonse imangothera poluka malamulo abwino kwa basi, koma kodi kuchitike chiyani kuti malamulo agwire ntchito bwino? Hayi ndithu, iwo bora anakulandira mahalawansi basi. Chikuchitika ndi chiyani ndi lamulo lokhudza kuchuluka kwa katundu amene munthu ogwira ntchito zaboma ali naye? Lamulo labwinobwino ndithu loti titati tilitsatire bwinobwino, anthu ena ake azichita mantha kuchita zina ndi zina zimene akuchita. Kulitsata bwinobwino lamulo kuti nthawi ndi nthawi anthu ena ake adzikhala pansi ndi kumaoneka kuti kafadala mmene amayamba ntchito ankati ndi katundu ochuluka motere,
pano zaka zitatu zapita kodi katundu wake akugwirizana ndi ndalama zimene amalandira nanga chita ndi chani chimene amapanga chimene chikumubweretsera ndalama? Ayi ndithu ife chimene tidadziwa ndi mademo basi, chilichonse chingachitikecho mademo basi. Anthu akutiomba uku, ife tikuchedwa ndi mademo. Anthu ndalama zathu akumabetsa pa juga, ife tikuchedwa ndi mademo. Madolars akutivutawo anthu ena ake akumakhala nawo, anzawo akumabwera kudzawaninkhha matumba, ife tikumachedwa ndi kutukwana m'masamba a mchezo. Pa filling station ina yake kulilongweko anthu mmagawana ndalama kumene kuba 500,000 zikumatipweteka koma tikumalimbikira mtundu wopanda madzi amwene. Anthu akutiyala udzu pa mimba uko. Micheu hardware ndi autopats kumpemba amakumbutsa kuti nsewutu uja wa Blantyre bypass chonde musatipange bypass komanso Mwanza Stadium. Kodi zikuti bwanji koma? Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande. Kuda kunyasalande. Sunga mpenzi.